4 fakta menarik mengenai batuk 1. Batuk sesungguhnya bukanlah penyakit yang berbahaya namun merupakan refleks pertahanan tubuh kita yang penting untuk melindungi jalan nafas dan paru-paru terhadap zat iritan atau polutan. 2. Batuk justru membantu membersihkan kerongkongan jalan nafas dari mikroba, sekret, lendir, mukus-mukus dan debu dengan mengeluarkan droplet atau partikel dengan kecepatan sekitar 1700 meter per jam. 3. Batuk yang disertai dengan nafas terasa sesak, kesulitan menarik nafas, nafas terasa berat, produksi dahak atau nafas yang berbunyi mengindikasikan adanya penyakit yang serius. 4. Penyebab batuk yang penting selain mekanisme pembersihan jalan nafas yang normal adalah infeksi, penyakit jantung, sinusitis, postnasal drip alergi, dan penyakit reflux asam lambung, GERD.